Are you working? What kind of work do you do? Matrix. Banda, el día de hoy traemos un bike check de mi nueva bici. Es una Transition Sentinel 2019 y la armé con la mera grasa, banda. Empezamos con el shock. El shock es un DBO Jade que pues me gustó cambiar a resorte, se me hizo buena opción y la neta no lo he probado al 100, pero hasta ahora me encanta. Después el dropper es un DBO Garnet que también está muy chido. El mando no me encantó, pero el funcionamiento del dropper está muy chido. Bueno, pues aquí tenemos unos puños de AT, son los que he usado toda la vida y son muy buenos. Estos son los frenos Hope de 4 pistones que la neta me encantan porque los puedes ajustar, le puedes hacer muchos ajustes y la neta su rendimiento es muy bueno. Y estos frenos traen las mangueras pues, braided, son braided hoses y se me hace que se ven muy bien, tienen un muy buen desempeño. Mi bici tiene una transmisión box que la neta jala muy bien, cambia delicioso. Trae bielas Raceface, plato Raceface color naranja que pues, le da un toque acá más fresón. Pedales de AT plateados, me gustan mucho, tienen buen grip. Rotores Hope, masas Hope y un ring Flow atrás y un ring WTB adelante. Los ring stands me encantan, son rígidos pero como que le bailan un poco y son muy ligeros, entonces me gustan mucho. Y pues esta es mi bici, me gusta mucho y andaremos tirando Flow. Tiene unas cuantas estampas acá con Flow y esta es la bici. A tirar Flow. Sí, ahora. Oh, mate! Oh! Get this! Oh, mate!